हरिः ओम्। इदानीं नूतनं पाठं पठामः। चतुर्थी विभक्तिः इति। गुरवे नमः, गुरवे नमः। एतद्वाक्यं तु सर्वे जानन्ति। शिवाय नमः, रामाय नमः, रामभद्राय नमः। एवं यत्र नमः इति वदामः तत्र यस्मै नमः तस्य चतुर्थी रूपं भवति इति तत्तु सर्वे जानन्ति। नमः इति सर्वे वदन्ति। गुरवे नमः, गुरुः गुरु गुरवः चतुर्थी रूपाणि गुरवे गुरुभ्यां गुरुभ्यः, अतः गुरवे नमः। रामशब्दस्य चतुर्थी रूपाणि रामाय रामाभ्यां रामेभ्यः। रामाय रामाय नमः, शिवाय नमः। एवं हरिः हरये नमः, हरये हरिभ्यां हरिभ्यः हरये नमः। एवं यत्र ददाति इति दानक्रिया, यः कोऽपि ददाति, यः कोऽपि गृह्णाति स्वीकरोति। यः ददाति सः तु कर्ता, कर्तृपदं प्रथमाविभक्त्यन्तं भवति। यः स्वीकरोति गृह्णाति तस्य चतुर्थी विभक्ति प्रयोगः भवति संस्कृतभाषायाम्। अस्माकं मातृभाषासु अन्यभाषासु वयं द्वितीय विभक्ति प्रयोगं कुर्मः। I gave the fruit to mother. I gave mother a fruit. So there it is like mother in a accusative dvitiya vibhakti sense. That's how we do in other languages, in Indian languages. But in Sanskritam you use chaturthi whenever there is dadati, dana kriya, yaha svikaroti, one who receives, is always in chaturthi vibhakti. Shivaha, पश्यन्तु अत्र चित्रं पश्यन्तु, सर्वे पश्यन्ति किल? शिवः, अर्जुनः, शिवः अस्ति, अर्जुनः अस्ति। शिवः किं करोति? ददाति। शिवः ददाति। शिवः इति प्रथमाविभक्त्यन्तम् अस्ति। कुतः प्रथमाविभक्तिरूपं शिवः इति? शिवः कर्ता, कर्तृपदं प्रथमाविभक्तिः। किं ददाति? पाशुपतास्त्रं ददाति, द्वितीया विभक्तिः कर्मपदम्। इदानीं कस्मै ददाति? To whom does he give this to? To whom does he give this? Arjunah. So Arjuna is receiving it, so Arjuna will have chaturthi. Shivaha Arjunaya पाशुपतास्त्रं ददाति. आञ्जनेयः अस्ति, सीता अस्ति। आञ्जनेयः सीतायै अङ्गुलीयकं ददाति। सीतायै, कुतः सीतायै? रामाशब्दः, जस्ट नौ इदानीमेव उक्तवन्तः किल रामाशब्दस्य रूपाणि। रमायै, रमाभ्यां रमाभ्यः, रमायै। सीता, सीतायै। आञ्जनेयः सीतायै अङ्गुलीयकं ददाति। Anjaneya gives Sita an anguliyakam, ring, for identification. Bhimaha Draupadi, Bhimaha Draupadyai Saugandhika Pushpam Dadati. Draupadyai, Kutaha Draupadyai iti? Nadi Shabdavat, Draupadi, Nadi. चतुर्थी रूपाणि नद्यै, नदीभ्यां, नदीभ्यः, द्रौपद्यै, द्रौपदीभ्यां, द्रौपदीभ्यः।
द्रौपद्यै, नदी नद्यै, द्रौपदी द्रौपद्यै। अत्र कानिचन वाक्यानि सन्ति, एवं पश्यन्तु। इन्द्रः कर्णाय शक्त्यायुधं दत्तवान्। शक्तिः इति आयुधस्य नाम। इन्द्रः दत्तवान्, पठितवन्तः किल? दत्तवान् तावत् रूपं भूतकालार्थे दत्तवान्। कः दत्तवान्? इन्द्रः दत्तवान्। इन्द्रः किं दत्तवान्? शक्त्यायुधं दत्तवान्। शक्त्यायुधं द्वितीयविभक्त्यन्तम्। कः दत्तवान्? इन्द्रः दत्तवान्। इन्द्रः कर्ता, कर्तृपदं प्रथमाविभक्तिरूपम्। कस्मै दत्तवान्? कर्णाय। कर्णः अकारान्त पुल्लिङ्गशब्दः, रामशब्दवत्। रामाय, रामाभ्यां, रामेभ्यः। कर्णाय, कर्णाभ्यां, कर्णेभ्यः। कर्णाय। शिक्षिका गीतां दत्तवती। गीता भगवद्गीता इति। भगवद्गीतां दत्तवती पुस्तकमिति। कस्यै? छात्रायै। छात्रा, इत्र छात्रा इति आकारान्त स्त्रीलिङ्गशब्दः, रमाशब्दवत्। छात्रः पुल्लिङ्गे, छात्रा स्त्रीलिङ्गे, फीमेल स्टूडेंट इति। छात्रायै। कुतः छात्रायै? रमायै। रमा रमायै, छात्र छात्रै। भक्तः देवतायै फलम् अर्पयति। इदानीम् एवं कुर्वन्तु, भवन्तः वदन्तु, उच्चैः वदन्तु, वाक्यं वदन्तु। कृष्णः, वाक्यं वदन्तु। So you can unmute and say, no problem. Next, I want you to read next two sentences. Krishnah अर्जुनाय दिव्यं चत्रुं दत्तवान्। चक्षुः दत्तवान्। चक्षुः। चक्षुः इति उकारान्त नपुंसकलिङ्गशब्दः। चक्षुः, चक्षुषी, चक्षुंषि। चक्षुः द्वितीयविभक्तिरूपमपि चक्षुः एव। अतः अत्र चक्षुः इति द्वितीयविभक्तिरूपं कर्मपदं दत्तवान्। कृष्णः कीदृशं चक्षुः? दिव्यं चक्षुः, दिव्यं विशेषणं। कस्मै दत्तवान्? अर्जुनाय। अर्जुनाय। अग्रिमं वाक्यं यत् यत् कस्मै अश्रद्धया ददाति तत् असत् भवति। यत् कस्मै अपि। कस्मै किं शब्दस्य पुल्लिङ्गे चतुर्थी रूपम्। विस्मृतवान्। किं शब्दस्य रूपाणि अपि स्मरणीयानि, पुल्लिङ्गे स्त्रीलिङ्गे सर्वनामपदानि अपि। कः कौके पुल्लिङ्गे, कः कौके प्रथमा, द्वितीय कं कौकान्, केन काभ्यां कैः, कस्मै काभ्यां केभ्यः। कस्मै चतुर्थी एकवचन, प्रश्नवाचक शब्द कस्मै। अतः न केवलं राम हरिशब्दः, सर्वनाम शब्दः अपि एकं पुल्लिङ्गे किं शब्दस्य रूपाणि, कः कौके। एवं स्त्रीलिङ्गे काके काः, चतुर्थी रूपाणि कस्यै काभ्यां काभ्यः इति भवति। अनन्तरं सः तौ ते, तस्मै ताभ्यां तेभ्यः इति भवति चतुर्थी। सा ते ताः, तस्यै ताभ्यां ताभ्यः इति भवति चतुर्थी। एवं सर्वनाम शब्दानामपि किं शब्दस्य? तद् शब्दस्य, एतद् शब्दस्य समानं भवति। सः तौ ते, एषः एतौ एते। तस्मै ताभ्यां तेभ्यः, एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः। कस्मै काभ्यां, कस्मै काभ्यां केभ्यः, तस्मै ताभ्यां तेभ्यः। तस्यै स्त्रीलिङ्गे तस्यै, सा ते ताः प्रथमा विभक्ति, चतुर्थी तस्यै ताभ्यां ताभ्यः। So you need to
memorize, remember this forms. Sarvanama Shabdaha. Kasmai api ashraddhaya dadati tat asad bhavati. Ashraddhaya iti chaturthi rupam na. Tritiya mudranadoshaha asti. In your books also it is like this. It should be Kasmai is the chaturthi. Which is the ashraddhaya rupam? You remember? What is the vibhakti here? Ashraddhaya. Kaya. Kaya. Vibhakti, ka vibhakti. You learned this vibhakti the other week. Vibhakti. Tritiya vibhakti. Tritiya vibhakti. You learned, right? Say santoshena. Happily. Ashraddhaya. Ashraddha. Akaranta strilinga shabdaha. Rama shabdavat. Rama. Ramaya. Ashraddha. Ashraddhaya. Tritiya. So we learned that, right? So when do you use Tritiya? Sadhanam. Or means of doing something. Or a bhava. Ashraddhaya. Shraddhaya. Evam. Santoshena. Vayam santoshena samskritam pathamaha. Yat kasmayepi ashraddhaya dadati tat asat bhavati. One who gives whatever with ashraddha, not without shraddha. To whom? To anyone. Kasmayapi. That becomes untrue. Asat. That is false. So when we give, we want punyam, right? So what do we do to get punyam? Once in a way, when we go to temple, you give, money to a beggar, or do once in a while, annadanam, or do something, right? So in your name, or mother's name, father's name, or something. So that is a good thing. But ashraddhayana, shraddhaya. So when you're doing that, write that, no, this is dharma. I'm sharing what I have. Doing a dharma, not that doing some great thing. Or if you have that feeling, that is ashraddha. Both. Devaha manavaya ishtan bhogan yachanti. Is yachati, same meaning as dadati. Yachati, yachataha, yachanti. Patati, patataha, patanti. Bahuvachanamasti. Ke yachanti, devaha yachanti. Devas give. Give what? Ishtan bhogan. All the comforts, desired comforts. To whom? Manavaya. Manavaha, Rama Shabda, Pullinga Shabda. Manavaha, Ramaha, Ramaya. Manavaha, Manavaya. Agre Vakyani Patantu. Manushyaha, Swayam Patantu. I want you to read. Manushyaha. Uchahi Patantu. At least one of you can unmute, so I can hear. Manushyaha devaya havihi arpayanti. Agree. Bhaktaya Ishvaraha sadbuddhim dadati. Ishvara gives sadbuddhi to devotee. Like evam. Atra avadheyam ityasti. Pashyantu avadheyam. Atra prasiddha samanya padanam keshanchit. Rupani dattani. Prathama vibhakti rupani. Chaturthi rupa. Yodhaha yodhau yodhaha. Ramaha ramau ramaha. Chaturthi rupam.
रामाय रामाभ्यां रामेभ्यः, योधाय योधाभ्यां योधेभ्यः। ऋषिकेशः अपि रामशब्दवत्। देवता आकारान्त स्त्रीलिङ्गशब्दः रमाशब्दवत्। देवता देवते देवताः। भवन्तः वदन्तु वदन्तु देवता प्रथमाविभक्तिरूपाणि। देवता देवते देवताः चतुर्थी विभक्तिः देवतायै देवताभ्यां देवताभ्यः। Now somebody else. कोऽपि अन्यः वदतु। महती नदी शब्दवत्। महती महत्यै महत्यौ महत्यः महत्यै महतीभ्यां महतीभ्यः। नदी शब्दवत्। पात्रं पुस्तक शब्दवत्। पुस्तकं पुस्तके पुस्तकानि। somebody else. कोऽपि अन्यः वदतु। पात्रं पात्रं पात्रे पात्राणि चतुर्थी विभक्तिः पात्राय पात्राभ्यां पात्रेभ्यः। पात्रेभ्यः। उत्तमम्। अभ्यासः। अत्र किं करणीयम्? अत्र पदानि दत्तानि सन्ति। युधिष्ठिरः, नकुलः, सहदेवः। एवं कौरवपाण्डवानां कन्दुकक्रीडा प्रसङ्गे कः कस्मै कन्दुकं ददाति इति अत्र दर्शितमस्ति। तद्दृष्ट्वा यथोदाहरणं वाक्यानि लिखत। Kauravas and Pandavas, they are playing Kanduka Krida with a ball. So, Kaha Kasmai Kandukam Dadati. Who gives the ball to whom? Is given here the order. In that order, you have to make the sentence. Yudhishthiraha, Nakulaha. Yudhishthiraha, Duryodhanaya, Kandukam Dadati. Yudhishthiraha, Duryodhanaya. अनन्तरं वाक्यं किं भवति? नकुलः नकुलः कस्मै ददाति? सोमकीर्तिः सोमकीर्तिः हरिशब्दवत्। हरिः हरये सोमकीर्त्यै सोमकीर्तये। नकुलः सोमकीर्तये कन्दुकं ददाति। सहदेवः दुश्शला सहदेवः दुश्शालयाय दुश्शला दुश्शलायै रमा रमायै दुश्शला दुश्शलायै। सहदेवः दुश्शलायै कन्दुकं ददाति। एवं विवित्सुः इज गुरुः गुरुः गुरवे विवित्सुः विवित्सवे सुबाहुः विवित्सवे कन्दुकं ददाति। प्रैक्टिस वाक्यानि उच्चैः पठत। दाता यतये भिक्षं ददाति। दाता ऋकारान्त पुल्लिंग शब्दः दातृ दाता दातारौ दातारः एकवचनं। दाता मीन्स वन हू गिव्स, डोनर, वन हू डोनेट्स। दाता किं ददाति? भिक्षां ददाति। रमा द्वितीया विभक्ति। भिक्षां कस्मै ददाति? यतये। कुतः यतये? यति शब्दः इकारान्त पुल्लिंग शब्दः हरिशब्दवत्। हरिः हरये यतिः यतये। कृष्णः अभयं ददाति। कस्मै? साधवे। कुतः साधवे? गुरुः गुरवे उकारान्त शब्दः पुल्लिंग शब्दः। साधुः साधवे। एवं वाक्यानि। पुनः चतुर्थी विभक्ति रूपाणि दत्तानि। कविः वैज्ञानिकः पुल्लिंग शब्दः राम शब्दवत्। रामः रामाय रामाभ्यां रामेभ्यः। वैज्ञानिकः वदन्तु वाक्यानि रूपाणि। वैज्ञानिकाय वदन्तु।
वदन्तु वैज्ञानिकाय वैज्ञानिकाभ्यां वैज्ञानिकेभ्यः वैज्ञानिकेभ्यः एवम् अनन्तरं somebody read the second next one कविः कवये कविभ्यां कविभ्यः उत्तमम् अतिथिः someone else अति no somebody Ah. somebody else अतिथिः अतिथ्ये अतिथये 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 अतिथिभ्याम् अतिथिभ्यः उत्तमम् अन्यः somebody else गुरुशब्दः गुरुः गुरु गुरवे गुरुभ्यां गुरुभ्यः उत्तमम् गुरुः इस् द प्रथमा विभक्ति एकवचनं गुरुः गुरवे गुरुभ्यां गुरुभ्यः अस्तु एतानि सर्वाणि उकारान्तशब्दाः एव बन्धुः बन्धुः somebody else बन्धुः बन्धवे बन्धुभ्यां बन्धुभ्यः एतानि सर्वाण्यपि पदानि उकारान्त पुल्लिङ्गपदानि गुरुः अतः रूपाणि समानानि भवन्ति गुरवे गुरुभ्यां गुरुभ्यः कुरवे कुरुभ्यां कुरुभ्यः बन्धवे बन्धुभ्यां बन्धुभ्यः चिकीर्षवे चिकीर्षुभ्यां चिकीर्षुभ्यः युत्सवे युत्सुभ्यां युत्सुभ्यः चिकीर्षुः meaning one who desires to do is chikirshuhu. Mumukshuhu, you must have heard the word mumukshuhu. Mumukshu is one who desires moksha. Like that, chikirshuhu is one who desires to do. But ukaranda pullinga shabdaha chikirshave guruhu gurave. एवमत्र रूपाणि सन्ति स भ्राता ऋकारान्तशब्दः दाता दातृशब्दवत् भ्रात्रे भ्रातृभ्यां भ्रातृभ्यः सो एवं कुर्मः वदन्तु कर्ता कर्ता प्रथमाविभक्तिरूपं चतुर्थरूपाणि कानि कर्त्रे कर्तृभ्यां कर्तृभ्यः मूर्तिः मूर्तिः कोऽपि अन्यः वदतु somebody else मूर्तिः मूर्त्यै मूर्त्ये मूर्तये मूर्त्ये न मूर्तये मूर्तये मूर्तभ्यां मूर्तिभ्यां मूर्तिभ्यां मूर्तिभ्यः मूर्तिभ्यः somebody else कोऽपि अन्यः वदतु नारी नारी नारये नार्यै नदी शब्दवत् नदी नद्यै नार्ये नारी नार्ये नारीभ्यां नारीभ्यः उत्तमं नदी नद्यै नदीभ्यां नदीभ्यः नारी नार्यै नारीभ्यां नारीभ्यः so what you should do is like mathematics there is nothing complicated about it nadi nadyai how do you get nadyai nadi you remove the ikara then what is remaining is nad to nad you add yai so like that you have to look at the shabda so nari what you have to do to get the chaturthi remove the ikara what is remaining is nar you add yai nar yai nadi nad yai nadyai pruthivi if you remove the ikara what is remaining pruthiv pruthiv yai pruthivyai pruthyvibhyam pruthyvibhyah so you have to do that simple like mathematics धेनुः कः वदति धेनुः उकारान्त स्त्रीलिङ्ग धेनु शब्दः somebody else धेनुः धेन्वै
धेनवे धेनुभ्यां धेनुभ्यः लैक् दिस् एवम् अत्र रूपाणि दत्तानि अभ्यासः सरलः अभ्यासः किं करणीयं रिक्तस्थानानि पूरणीयानि सारथिः सारथिः हरिशब्दवत् इकारान्त पुल्लिङ्गशब्दः हरिः हरये हरिभ्यां हरिभ्यः सारथिः सारथये सारथिभ्यां सारथिभ्यः सेनापतिः सेनापतये सेनापतिभ्यां सेनाधिपतिभ्यः सेनापतिभ्यः सेनापतिभ्यः एवं गुरुः गुरुः गुरवे गुरुभ्यां गुरुभ्यः वटुः somebody else who wants to कः वक्तुमिच्छति वटुः वटवे वटुभ्यां वटुभ्यः उत्तमम् एवम् उकारान्तशब्दानाम् एवं रूपाणि भवन्ति पिता पिता इति ऋकारान्त पुल्लिङ्गशब्दः पितृ पिता पितरौ पितरः चतुर्थी रूपं पित्रे पित्रे पितृभ्यां पितृभ्यः विधाता विधाता इति ऋकारान्तशब्दः विधातृ पितृ पित्रे विधातृ विधात्रे दात्रे विधातृभ्यां विधातृभ्यः उत्तमम् कर्ता कर्त्रे कर्तृभ्यां कर्तृभ्यां कर्तृभ्यः कर्तृभ्यः कर्त्रे why it is कर्त्रे दाता दातृ दात्रे पितृ पित्रे कर्तृ कर्त्रे कर्त्रे एवम् अन्यानि करणीयानि तृतीय अभ्यासः माद्री खाद्यं ददाति खाद्यं means some eatable something to eat खाद्यं ददाति का ददाति माद्री ददाति माद्री कस्मै ददाति काभ्यां ददाति पुत्रौ पुत्रौ माद्र्याः पुत्रौ कौ कोऽपि जानाति वा नकुलः सहदेव नकुलः सहदेवश्च नकुल सहदेवौ पुत्रौ द्विवचनं she has two sons so पुत्रौ चतुर्थी रूपं पुत्राभ्यां कुतः रामशब्दं स्मरन्तु पुनः रामः रामौ रामाः चतुर्थी रूपाणि रामाय रामाभ्यां रामेभ्यः पुत्रशब्दः पुत्राय पुत्राभ्यां पुत्रेभ्यः पुत्राभ्यां माद्री पुत्राभ्यां खाद्यं ददाति इदानीं कोऽपि वदतु भटः अश्वौ जलं दत्तवान् अश्वाभ्यां उत्तमं भटः अश्वाभ्यां जलं दत्तवान् how did we get that अश्वाभ्यां रामौ रामः रामौ रामाः रामाय रामाभ्याम् अश्वः अश्वौ अश्वाः अश्वाय अश्वाभ्यां रामाभ्याम् अश्वाभ्यां सः मित्रे पुस्तकं ददाति मित्रे इति द्विवचनं मित्रं मित्रे मित्राणि पुस्तकं पुस्तके पुस्तकानि मित्र शब्दः रामशब्दवत् चतुर्थी रूपाणि तृतीया विभक्ति आरभ्य रूपाणि समानानि भवन्ति मित्राभ्यां रामाभ्यां मित्राभ्यां पुस्तकं ददाति he gives the book to his two friends अनुजा बंधु मधुरं दत्तवती बंधुः बंधु बंधवः द्विवचनं बंधु शब्दः उकारान्त पुल्लिंग शब्दः रूपं किं भवति बन्धुभ्यः उत्तमं सम्पूर्णं वाक्यं वदतु अनुजा अनुजा बन्धुभ्यां मधुरं दत्तवती अनन्तरं
राजा गुरु पुनः द्विवचनम गुरुभ्यां संपूर्ण राजा गुरुभ्याम गुरुभ्याम् उपायनानि ददाति उपायनानि मीन्स गिफ्ट्स एवं अन्यानि एतत्तु सरलं किमपि अधिकं न चिन्तनीयं सरलः अभ्यासः पश्यन्तु किं करणीयम् अत्र प्रथमस्तम्भे कर्तृपदमस्ति गृहस्थः गृहस्थः मीन्स् यजमानी हाउस ओनर वन अतिथिः गृहस्थः अतिथये आतिथ्यं ददाति अतिथये बहुवचनम् अतिथयः इति बहुवचनम् अस्ति बहुवचनं चेत् रूपं किं भवति गृहस्थः अतिथिभ्यः कुतः हरये हरिभ्यां हरिभ्यः आतिथ्यं ददाति so किं ददाति is given here in the fourth column. This will be as it is dvitiya vibhakti rupam. For whom there are two options, ekavachanam bahuvachanam. So you are making two sentences for each. Rathikaha pragraham dadati. To whom? Sarathihi becomes अतिथिः अतिथये सारथिः सारथिये सारथये रथये अतिथिः हरिः हरिः हरिये और हरये हरये अकार सारथिः सारथये बहुवचनं चेत् रथिकः सारथयः हरये हरिभ्यां हरिभ्यः सारथिभ्यः इति किल रथिकः सारथिभ्यः प्रग्रहं ददाति गुरुः गुरुः आशिषं ददाति आशिषम् आशीः इति शकारान्त नपुंसकलिंग शब्दः आशीर्वचनम् इति ब्लेसिंग आशीर्वचनं ददाति कस्मै ददाति गुरुः वटुः गुरुः गुरवे वटुः वटवे वटवे गुरुः वटवे आशिषं ददाति बहुवचन रूपं किं भवति वटवः गुरवे गुरुभ्यां गुरुभ्यः वटवे वटुभ्यां वटुभ्यः वटुभ्यः गुरुभ्यः गुरवे गुरुभ्यां गुरुभ्यः वटवे वटुभ्यां वटुभ्यः so you simply you have to use the template right so if you don't remember you have to look up so guru shabdah gurave gurubhyam gurubhyah gurubhyah guru gurubhyah vatu vatubhyah guruhu vatubhyah ashisham dadati so you'll write two sentences ekavachane गुरुः वटवे आशिषं ददाति गुरुः वटुभ्यः आशिषं ददाति so basically the exercise is second column and third column second column द्वितीय स्तम्भः अत्र एकवचने अस्ति एकवचने चतुर्थी रूपं तद् उपयुज्य एकं वाक्यम् अनन्तरं तृतीये स्तम्भे in the third column बहुवचनं रूपम् अस्ति तस्य बहुवचनं रूपं चतुर्थी सूनवः सूनुः सूनवे सूनुभ्यः भोक्ता दाता दात्रे दात्रे दातृभ्यां दातृभ्यः भोक्तृ भोक्त्रे भोक्तृभ्यः so don't be afraid of the throughs samyukta aksharam so many letters are there but so what
You just need to know the Rukaranta Shabda. Bhoktru. Karta, Kartru. Kartre Chaturthi. Kartre, Kartrubhyaha. Datre, Datrubhyaha. Pitre, Pitrubhyaha. Right? So all this is the same form. We learn just one form, we can, you know all. Prakrutihi kartre preranam dadati. Nature gives motivation to people who want to do things. Karta. Prakrutihi kartre preranam dadati. Ekam vakyam. Bahuvachane prakrutihi kartrubhyaha preranam dadati. So like that. It's a good exercise. You have to look up and you'll spend some time. Anantara uchchaihi pathata likata cha. So sarvanam shabdanam rupani tad pullinge napumsakalinge prathama vibhakti rupani kani bhavanti tad shabdasya pullinge saha tau te. Chaturthi rupani tasmai tabhyam tebhyah. Strilinge prathama vibhakti rupani tad shabdasya sa te taha. Chaturthi rupani tasyai tabhyam tabhyah. Etad pullinge tasmai tabhyam tebhyah etasmai etabhyam etebhyah. Evam strilinge etad etasyai etabhyam etabhyah tasyai tabhyam tabhyah. Kim pullinge napumsakalinge kasmai kabhyam kabhyah. For whom? Strilinge kasyai kabhyam kabhyah. So here you remember one hint, trick for easy memory. Hint. You see this? Whenever there is strilinga, it is abhyah, etabhyah, kabhyah, sarvabhyah, ramayai, ramabhyam, ramabhyah, abhyah. Pullinge, you have noticed, it is ebhyah. Kasmai kabhyam kebhyah. Ramaya ramabhyam ramebhyah. Sitayai sitabhyam sitabhyah. Does everybody get it? So that makes it, you will not do a mistake. You will not have the confusion. So wherever it is strilinga, chaturthi, bahuvachanam, it ends with abhyah. In pullinga, you will find ebhyah. For akaranta, don't blindly apply to every this thing. Just, Rama, Ramaya, Ramabhyam, Ramebhyah. Sita, Sitayai, Sitabhyah. Harihi, Haraye, Haribhyah, Haribhyah. Okay, so what I said is only akaranta. No, Rama, Saha, Tad also. So, that is one thing to remember. Bhavat, Bhavan, Bhavantau, Bhavantah, Pullinge, Bhavate, Bhavatbhyam, Bhavatbhyah. Strilinge, Nadi Shabdavat, Bhavati, Nadi, Nadyai, Nadibhyam, Nadibhyah, Bhavatyai, Bhavatibhyam, Bhavatibhyah. So this exercise, Esha Abhyasaha, Sarvanama Padanam Abhyasaha. Sarvanama Shabdanam Chaturthi Vibhakti Rupena Yathodaharanam Riktasthanani Purayata. Sainikaha Kidyante. Kidyante. Khedam Anubhavanti. They are sad. Sainikaha, soldiers are sad. Tebhyaha, for them. Ashvasanam yachhata. Yachhata. Madhyama Purushe. Patha lotlakara rupani smarati kila. Pathatu, pathatam, pathantu. Patha, pathatam, pathata. Yachha, yachhatam, yachhata. You give what? Ashvasanam. Meaning, give them some assurance. For whom? Tebhyaha. Kebhyaha. Sainikebhyaha. Tebhyaha, for them. Te, sahatau te. Tasmai tabhyam tebhyaha, for them.
The soldiers are sad. For them, you give assurance. Senaha sannadhaha. Taha. सेना आकारान्त स्त्रीलिंग शब्दः अतः ताः सा ते ताः किं भवति ताभ्यः आयुधानि प्रयच्छत give them the आयुधानि कृष्णार्जुनौ सेना मध्यम आगतौ Krishna and Arjuna, those two came, to the center of the armies. Tau avakasham prayachata. Give them room. Tau. ताभ्याम Tabhyam. Tasmai tabhyam tabhyah. Evam. Then Chaturthi, is it only for Dadati? Now, when you do something for somebody, then you use Chaturthi. Udaharanam. Dronacharya. Dronacharya is the guru of Kauravas and Pandavas. Kim karoti? Anayati. He brings something. Something for everybody. Putraha. Dronacharya Putraya Kuntam Anayati. To play. Kuntaha. Dronacharya Duryodhanaha Gada. Kim bhavati atra vakyam? Dronacharya दुर्योधनाय Duryodhanaya Anantaram. Next word. Gada Anayati. Gada Anayati अथवा Gadam Anayati. Gadam. By Karma Padam, object. So Dvitiya. Dronacharya Duryodhanaya Gadam Anayati. Atra asmin stambhe, these words, these are all yatani karma padani. So karma padanam dvitiya vibhakti. What is given is prathama. Astu, trutiyam vakyam. Dronacharya Yudhishthirah khadgah anayati. द्रोणाचार्यः युधिष्ठिराय खड्गम् आनयति. Dronacharya brings a sword for whom? For Yudhishthira Dharmaraja. Dronacharya Arjunah Chapah Anayati. Somebody else. Anybody else? द्रोणाचार्यः अर्जुनाय चापम् आनयति. उत्तमम्. चापः इत्युक्ते धनुः इति. चापम् आनयति. So it is anayati. Here it is not dadati, anayati. But still you get Chaturthi for the person for whom you do something. Anayati. What? Dronacharya putraya kuntam anayati. Where else you use Chaturthi? Kutra? Chaturthi prayogah namaha prayoge Chaturthi. Namaha Krishnaya namaha Gangayai namaha Lakshmyai namaha Vishnave namaha. Lakshmyai. Kutaha Lakshmyai namaha? Nadi nadyai. Lakshmi Lakshmyai. Kavihi Kavaye namaha Parthasarathi Harihi Haraye namaha Parthasarathye namaha. So you just use the Chaturthi. So wherever there is namaha, yatra namaha bhavati, tatra yasmai kasmai namaha tasya Chaturthi bhavati. Rochate prayoge Chaturthi. So rochate, here you have to be careful. For whom there is
liking in something, that gets chaturthi, rochate. Udaharanam. Mahyam. Aham. Aham avam vayam. Mahyam avabhyam asmabhyam is the chaturthi rupam. Mahyam means to me. Mahyam chaturthi rupam. Mahyam samskrutam rochate. Mahyam Gita rochate. So Gita is, I like Gita. So how do you do that? There actually Gita rochate. So Gita is the karta here. Gita is the one which is generating interest. Rochate. For whom? Mahyam. Bharatiyebhyaha. Bharatiyaha. Bharatiyebhyaha. Sarvebhyaha. Samskrutam rochate. Bharatiyebhyaha, for all Indians, Samskrutam is liked. Samskrutam, there is no exact, English, this thing to, the equivalent English sentence will be the meaning. Samskrutam is liked by all Indians, is the English translation. This is the reason why you should never ever translate English to Sanskritam word by word. You will never get the sentence right. You should take the meaning of the sentence and then use the appropriate Sanskrit. So, Krishnaya bhakti rochate. Bhakti rochate. Bhakti generates that liking. Bhakti rochate. For whom? Krishnaya. So what does that mean? Krishna, there is liking of Krishna in Krishna. For what? Bhakti rochate, devotion. Hrishikeshaha panchajanyaha. Panchajanyaha rochate. So the second column has the words which are liked. By whom? For whom? For whom there is that, liking, taste. For whom? That is the first column. Hrishikeshaha. Hrishikeshaya panchajanyaha rochate. Remember, rochate, which generates liking, the one, karta, that is prathama vibhakti. Vijayaha rochate. Vijaya means Arjuna. Arjuna generates that likingness. For whom? Dhananjayaha. Dhananjayaya Vijayaha rochate. Vijayaha is not the name. It is Vijaya is for winning. Winning. Vijayaha rochate. Winning is liked. Winning generates liking. In whom? For whom? Dhananjayaha Arjunaha. Dhananjayaya Vijayaha rochate. Prakrutihi Purushaha rochate. Purushaha rochate. Purushaha rochate. Kasyai Prakrutihi. Mati shabdavat. Matyai Prakrutyai Purushaha rochate. Evam. So when you have doubt, say Tvam Aham Mahyam. For Tvam, you want to say what is the Rupam here? See here. Yushmad. Asmad Aham Avam Vayam Mahyam Avabhyam Asmabhyam. Yushmad Tubhyam Yuvabhyam Yushmabhyam. So you can look up like that and then here. Aham Mahyam Samarpanam rochate. Tvam Tubhyam. Tubhyam Kim rochate? Which is liked by you?
for you, which is the liking. Kim rochate? Sadhuhu. Sadhave samabuddhihi rochate. Sadhuhu, good people, noble people have a liking for samabuddhi. Buddhi. Samabuddhi means seeing everything as equal, as the same. Samabuddhi. Avadheyam. Namaha iti shabdasya yogaha yatra tasya shabdasya chaturthi vibhakti bhavati. Haraye namaha. Rochate ityasya prayoge yasmai rochate tasya chaturthi vibhakti bhavati. Yatha haraye bhakti rochate. Is this rochate clear? So let us do one. I want you to do one. Sarve Gita. Vakyam vadatu. Sarve. Sarvaha sarvau sarve. What is the sarva shabdasya chaturthi rupam bahuvachane? Sarva. Sarvasmai. Sarvabhyam. Sarvebhyah. So I am giving you the answer also. Sarvebhyah. Vakyam kim bhavati? सर्वेभ्यः गीता रोचते. Uttama. Sarvebhyah Gita rochate. Sarvebhyah Sanskritam rochate. And where else you will use Chaturthi? Krudhyati, Irshyati, Druhyati, Asuyati. Krudhyati. So one gets anger. Krudhyati. Irshyati. Irshya. Jealousy. Druhyati. Druhyati, droha. One, wants to harm somebody out of anger. Asuyati, asuya, envy. So when you use those things, these verbs, kriya padani, tatra kasmai etani tasya chaturthi rupa. Udaharanam. Krudhyati. Krudhyati iti kaha arthaha? Kopam karoti, is angry. Krudhyati. Kaha krudhyati? Kamsaha krudhyati. Kamsa is angry. Is is kriya padam krudhyati. So it's showing anger. Showing anger for whom? Krishnaya. Kamsaha Krishnaya krudhyati. Putana druhyati. Putana is doing harm. For whom? Krishnaya. Putana Krishnaya druhyati. Now you do the third sentence. Asuyati. Asuya means to be envious. Bhikshukaha. Dhanikaya. Dhanikaya. Asuyati. So what is the meaning? The beggar is envious about dhanika, rich person. Durjanaha krudhyati. Durjanaha krudhyati. Sajjanaha. Idanim vakyam kim bhavati? Durjanaha Ramaha iva. Ramaya Ramabhyam. Ramebhyah Yaha. Sajjanaya Sajjanabhyam Sajjanebhyah. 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 Pullinga shabda. Durjanaha sajjanebhyah krudhyati. Krudhyati. Ekavachanam. Kutaha? Kaha krudhyati? Durjanaha krudhyati. Kebhyah? Sajjanebhyah. So
So wherever yatra evam etesham prayogah bhavati, krudhyati, irshyati, druhyati, asuyati, kasmai evam ete bhavaha, tasya chaturthi. So when somebody has this, does this, krudhyati, irshyati, druhyati, asuyati, for whom this person is doing this, that person gets chaturthi. Ravanaha krudhyati. Ravanaha kasmai krudhyati? Ravanaha Ramaya krudhyati. So Ravana is all fired up, angry. For whom? Ramaya is angry for Rama. Astu. Avadheyam. Krudhyati. Krudhyati ityukto kaha arthaha? Kupyati. Kopam karoti. Irshyati. Druhyati. Asuyati. Ityetesham prayogah yatra kriyate. Tatra krodhadhinam patrasya chaturthi vibhakti bhavati. Udaharanam Ravanaha Ramaya krudhyati, irshyati, druhyati, asuyati. And kimartham. So when there is a question, what for? The answer will be chaturthi form. Sainikaha kimartham yuddham kurvanti? Sainikaha desha rakshanaya yuddham kurvanti. Chhatraha kimartham vargam agachanti? Why students come to the class? Pathanaya. Pathanam, pathanaya. Pustakam, pustakaya. Pathanaya. Evam. Kauravaha, Pandavaha, kimartham Kurukshetre samavetaha? Kauravaha, Pandavascha. Kimartham Kurukshetra samavetaha? Where did they get assembled in Kurukshetra? Dharma Yuddham. Chaturthi rupam kim? Dharma Yuddhaya. Kauravaha Pandavascha Dharma Yuddhaya Kurukshetre samavetaha. You have to replace kimartham with the Chaturthi. Krishnaha kimartham Gitam upadishtavan? What for Krishna taught Bhagavad Gita? Udbodhanam. Vakyam kim bhavati? Krishnaha udbodhanaya Udbodhanaya Gitam upadishtavan. Udbodhanam. For passing wisdom. Bodhanam, udbodhanam. Evam. Let's do the last one. Munayaha kimartham tapaha kurvanti? Mokshaya. Munayaha mokshaya tapaha kurvanti. Kalpate. When there is the use of word kalpate, there also chaturthi. Aham jnanartham Bhagavad Gitam pathami. Etani vakyani parishilayata. Daivi sampat kalpate. Kasmai. Daivi sampat, meaning having the lakshana, the qualities related to deva, daivi, good qualities. They lead to what? They lead to moksha. So mokshaya kalpate. Kalpate means leads to something. So daivi sampatu mokshaya kalpate. Swadharma charanam kirtaye kalpate. Evam. Swadharma charanam, performing one's dharma, leads to what? Kalpate. What? Kirtihi, kirtaye kalpate.
कीर्तये कल्पते. परधर्माचरणं कल्पते. Following paradharma instead of swadharma leads to what? Papaya. So like that, whatever is the result of that leads to that gets the Chaturthi. Gita Dhyayanam kalpate. Gita Dhyayanam creates or leads to what? Atma Vikasaha. Ataha Vakyam kim Atma Vikasaya. Gita Dhyayanam Atma Vikasaya kalpate. So now Samskrita Patanam. Samskrita Patanam kalpate. By studying Samskritam, what do you get? Samskrita Patanam leads to, creates what? Jnanam, Anandaha. So let us take Jnanam. Vakyam vadatu. Samskrita Patanam. Samskrita Patanam Jnanaya Kalpate. Uttama. Now somebody else. Anandaha. Samskrita Patanam. संस्कृत पठनम आनंदाय कल्पते. आनंदः रामः रामाय आनंदः आनंदाय. संस्कृत पठनम आनंदाय कल्पते. एवं कल्पते इत्यस्य प्रयोगे कस्मै कल्पते तस्य चतुर्थी विभक्तिः भवति. एवं सो अत्र किं वाक्यं ध्यानं शांतिः. ध्यानं शांतये कल्पते. ध्यानं लीड्स टू शांति. अध्ययनं विकासः. अध्ययनं विकासाय कल्पते. विकासः means development. So अध्ययनं by studying that leads to one's development. विषय ध्यानं विनाशः. विनाशाय Kalpate. Vishaya Dhyanam. By being obsessed about things leads to one's destruction. This is like Vinashaha, meaning one gets kama, from kama comes krodha. When there is krodha, ultimately it will be Vinashaha. So, eteshu slokeshu chaturthi vibhakti rupani avalokayata. कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमः. प्रपन्नपारिजाताय स्तोत्रवेत्रैकपाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः. परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे. किमर्थं संभवामि? धर्म संस्थापनार्थाय. पुनः किमर्थं? साधूनां परित्राणाय. परित्राणं रक्षणं रक्षणाय. पुनः किमर्थं? दुष्कृतां विनाशाय. So all this Chaturthi. Kimartham? Answer is Chaturthi. Patah samaptah. Now we'll take 10 minutes to cover a few small topics, easy ones. Taha paryantam we did, right? Panchami. Varam arabhya we did. Shigram mandam uchchaihi shanaihi samyak. Shigram. Ashvaha shigram gachati. Shigram. Vayam shigram samskrutam patamaha. Shigram patamaha, shigram janemaha. Bhavantaha वर्गात् शीघ्रं बहिः गन्तुम् इच्छन्ति. Am I right? शीघ्रं वर्गात् बहिः गन्तुम् इच्छन्ति. It's 10:30 already, 1.5 hours. How long this person is going to hold us. So you want to go out.
शीघ्रं बहिः गन्तुम् इच्छन्ति, डोंट वरी, जस्ट a few more minutes. मन्दं मन्दं, गजः मन्दं गच्छति, एलिफेंट मन्दं मन्दं गच्छति, सिंहः उच्चैः गर्जति, उच्चैः, it's really loud. अहम् उच्चैः वदामि. So I don't need a microphone or anything speaker in a class if I'm teaching. I don't need that. कुतः अहम् उच्चैः वदामि, आनन्देन वदामि. I always speak loud. उच्चैः उच्चैः वदामि. चटकः शनैः शब्दं करोति. See चटका, right? The bird, it makes very low noise. शनैः. गायिका सम्यक् गायति, सम्यक्. Singer sings well. बालिका सम्यक् पठति. The girl reads well. एतत् भोजनम् उत्तमम् अस्ति. So there's some of the common words. शीघ्रं, मन्दं, उच्चैः, शनैः, सम्यक्. सम्यक् अवगच्छन्ति वा? उच्चैः वदन्तु. अवगच्छामः इति उच्चैः वदन्तु. अवगच्छन्ति वा? आम् वदन्तु, उच्चैः वदन्तु. आम् अवगच्छामः, उच्चैः. शनैः वदन्ति, न शृणोमि. You're saying it शनैः, उच्चैः वदन्तु. Unmute and say. वयम् अवगच्छामः, जानीमः. No, we know. अस्तु. भीमः भोजनं करोति. भीमः भोजनं कथं करोति? शीघ्रं करोति वा, मन्दं करोति वा? शीघ्रं करोति. Always hungry. श्रीकृष्णः रथं चालयति. शीघ्रं चालयति भवतु. शीघ्रं चालयति, सम्यक् चालयति also will work. क्षेपणी गच्छति. क्षेपणी is rocket. क्षेपणी शीघ्रं. सैनिकानां पत्न्यः विलपनं कुर्वन्ति. The wives of the soldiers are crying. Uchchaihi. Maybe they're injured or something happened to them. Kurmaha. Kurmaha means? Tortoise. Kurmaha gacchati. Katham gacchati kurmaha? Mandam gacchati. Evam. Astu. बुद्धिमान अवगच्छति. बुद्धिमान सम्यक् अवगच्छति. सम्यक् अवगच्छति अथवा शीघ्रम् अवगच्छति also can be. No? Intelligent will quickly understand. Astu. I think that's all. Stop here. So there are a few important topics left, like tumun, twa. Tumun. Tumun is kartum, pathitum. Vayam sarve samskritam pathitum ichchamaha. We like to study Sanskritam, pathitum. पाठशालां गन्तुं, कार्यालयं गन्तुं वयम् इच्छामः वा? Who wants to go to office and work, see that same boss and but some of us enjoy, going to work. Karyalayam gantum, to go. Tumun. So tumun is a form where you use, like that. Then twa. Twa is when you do complete one action, then you do another. Vayam vargam gatva samskritam patamaha. Vayam patashalam gatva patamaha. Go to school, then you study. Tva. Tva indicates an action which is completed, after which you do something else. Vayam samskritam patitva anandam anubhavamaha. Evam. So tva tumun.
we'll important topics we'll learn in the next class in the beginning. Dhanyavadaha. Thank you and best wishes. Shanti mantra mukta viramamaha. Om Sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayah, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukkha bhag bhavet. Om Shanti Shanti Shanti. Hari Om. Dhanyavadaha. Shubham Bhuyat. ಧನ್ಯವಾದ ಧನ್ಯವಾದः ಧನ್ಯವಾದः ಮಹೋದಯ ಧನ್ಯವಾದ. ಧನ್ಯವಾದ ಮಹೋದಯ.